estamos grabando. Hola chicos, estamos en un nuevo video. Hoy vamos a jugar 99 noches y tenemos una invitada. Yo les advertí que íbamos a jugar hoy a 99. Íbamos a grabar un video con esta amiga. Yo les advertí, era muy probable. Y ¿dónde estamos ahora, tío? Después podemos jugar al que vos propusiste antes de coso, ¿no? Antes de jugar. Hola. Después lo grabamos. Hola. Hay alerta de muchos videos hoy, esta noche, así que mejor manténganse despiertos para verlos antes, así que está bien. Hoy, ¿tengo algo que reclamar? No, esto me molesta, esto es lo del Moisen. Yo ya reclamé todo. No sé, yo no tengo ni idea de qué tengo que reclamar. Yo tengo 14 diamantes. Yo no tengo... Bueno, Dale. unite. Ok chicos, los veo cuando hacemos el aeropuerto. Pero igual ya está. Bueno, fue de rápido, ¿no? Sí. Fue bastante rápido. Ok, vale, hagamos esto. Yo voy por la comida y vos por la madera. Mientras voy por la comida yo voy explorando. Matá lobos. Los lobos te dan un montón de comida, eso sí. Yo tengo una técnica en la Play, pero acá no la puedo usar. Bueno, está hablando, decía algo. Hay una cosa, y es que, ¿qué vamos a hacer con los nenes? Porque viste que te joden, ¿no? Los nenes, cuando los tengamos, o sea, cuando consigamos un nene, ¿qué vamos a hacer? Porque digo, los nenes te joden. La tendremos esta se mueve en cualquier lado. Mira, o sea, ahora... ¿lo puede matar al ciervo? Porque eso no lo supe, o sea, no sé si el ciervo es capaz de matar al nene ese. No, ¿What? No lo puedo. Amigo, me acabo de encontrar una tabla de madera flotando. Me acabo de encontrar una madera flotando. No, pero... Vale, mira esto. Es una madera flotando, che. ¿Qué? ¿What? ¿Qué es una madera flotando acá? Capaz que te deja ahí comida tirada. Pero quiero conseguir piel de conejo. Sí, eso es verdad, eso no serviría. Tienda, bien. Amigo, yo estaba viendo la de Dream Ultra Instinto, me revicié con esa canción. No sé cómo, pero me revicié. Ya traje comida. ¿Cómo? No estoy acostumbrado a jugar por celular, eso es lo que pasa. Yo no me acuerdo muy bien de los controles. Acá está para correr. Subí la de nivel la madera. Voy a conseguir. Uy, acá. Bien. Un cofre. Y si cuando se haga de día vamos a buscar un nene. Dale. Mañana. Mañana en el juego no hoy. No sé, mañana en la vida real. Mañana vienen mis compañeros a mi casa. Conseguí un saco bueno en un cofre que encontré por ahí. ¿En cuál? En un cofre que estaba arriba del tobogán. Conseguí gominitos. Acá, este cofre. Conseguí. Tato igual en esta noche no te ataca, así que hay que aprovechar. Algo ya que en estas primeras 3 noches no los ataca. O sea, no ataca mucho el ciervo en las primeras noches. No mames, me encontré con una manada de lobos y ni siquiera me di cuenta. Ayuda. Ah, no, se fueron. No manches, bro. Se hizo de noche. Tengo que correr. Tato, ¿puedes traer un poco de madera? No, y apenas traigo creo que uno de comida. Un permo apenas traigo. Madera necesitamos, bro. Uy, comidita, me la voy a comer. No era broma, me como un filete, ya está. Yo tengo una lanza. ¿Qué metió uno de 3 de madera en la terca? O sea, en lo de mesa de crafteo. ¿Qué metió 3? ¿Ah? El ciervo. Hola, ciervo, ¿querés comida? ¿Querés comida, ciervo? Hola. ¿Qué le pasaba con el ciervo? ¿Qué le decía? ¿Qué le decía al ciervo? XD. No, se va a querer quemar. Le vamos a comer quemada la carne.
Me di cuenta que con solo tocarlo ya lo podés agarrar, o sea. ¿Por qué dejé tirado el coso este de acá? ¿Por qué dejé tirado? Mételo lejos. Cuando estás llevado por un nene. Está bueno. Es buena idea que vayamos los dos juntos porque digo, puede haber una manada de lobos o esos alaveros al ciervo. Le vamos a llamar alaveros porque digo, sí. Es mejor que vayamos los dos porque por si hay lobos. Por ejemplo, me encontré por allá una manada de lobos. Creo que lo primero que sería más esencial. Voy a construir una cosa. No van a sobrar 3. Me hice un mapa. Siento que es importante. Hermano, acabo de encontrar Latinoamérica en el mapa. ¡Ya encontré Latinoamérica! Argentina no es tan grande, ¿what? Tato, ¿te diste cuenta que estás grabando, no? ¿Sí? Los chicos estamos acá. Pero yo soy youtuber, o sea, no soy como los demás youtubers. Tampoco me quiero copiar tanto como Mickey Crack, Zenith o los otros. Por ejemplo, Amigo, no hay piel de conejo. hermano, yo conseguí piel de conejo. O sea, yo había conseguido piel de conejo la anterior partida, pero el vendedor se le cantó la gana de no venir nunca más. Se le cantó la gana. Dijo, nada, no vengo más, mamá. Cuando tenía la piel de conejo, o sea, ¿vos sabés el enojo que tenía? Yo lo veía de vuelta. En vez de darle la piel, le daba un buen combo de puñetazo. ¿What? Hermano, mirá lo que me encontré. Me encontré un revólver y munición de revólver. ¿Y había por acá atrás? En un cofre. ¿Qué? Ay, no, amigo. Yo voy a odiar cuando venga el búho ese molesto. Yo no sé cómo se evitaba. O sea, decía algo como que tenías que quedarte quieto. No sé. Yo ya estoy yendo. Yo no. Amigo, acabo de encontrar comida tirada y me acabo de encontrar una radio. Que la puse. Pero me encontré comida tirada por acá. Tato, ¿puedes venir por favor? ¿Dónde está? Ah, para, te busco en el mapa acá. Estoy yendo a tu posición. Quédate ahí. No, bro, te veo. Estás con la manada de lobos. Hermano, tenemos ventaja porque yo tengo un revólver. Yo tengo lanza. Está bien, tenemos ventaja. El revólver no lo voy a usar. El revólver es más importante, es mejor que el arma. No, lo maté de una, ¿viste? Bien, acá, la comida la dijimos. Es como la todavía no la agarremos. Tato, me mató este yo. Acá perdí, ¿te acordás? Vayamos uno por uno, o sea, ya tratemos de llamar uno por uno porque si vienen todos de una, ten cuidado. ¿Listo? Viene uno. Con calma. ¡Viene de nuevo! Bien. Vamos, bien. Abrila. Voy a abrir el grupo. A ver qué sale. Luego si pasamos la noche acá. Está bien, digo, es un lugar. Una linterna. Bueno. Para mí no se abrió, así que voy a agarrar. Voy a abrir. Aprovecho el blue. ¡Una chabuena! A mí me dio una linterna, boludo. ¡Qué raro! O sea, cuando vos la agarraste, cuando vos ¿cómo es? Mira, cuando vos, ¿cómo era? Cuando vos abriste el cofre que dijiste que te salió una linterna, para mí no se me había abierto. Fue raro. Sí, lo sé, voy a cerrar la casa afuera. No se puede cerrar. No importa, no creo que nadie. Además, no atacan. Amigo, ahora tenemos que arreglarnos para cuando vengan el coso del ciervo, los alaveros al ciervo. Si vamos, digo, ¿para qué nos vamos a preocupar si no nos van a venir nadie, no? Podemos ir a la fogata.
Uy, amigo, menos mal que tengo un saco bueno. Más 5. O sea, tenemos 20 para... Dale, vamos, rápido. Agarra la comida todo. Estaba agarrando la comida. La piel de lobo que la podemos vender. ¿Qué? No me jodas, otro lobo. Puedo. O sea, no te estoy diciendo que no puedo, pero... ¿Qué? Hermano, estaba acá el lobo y acaba de desaparecer. Rescatamos otro, nene. Ahora está bien. Sean lobos alfa, ¿eh? Está bueno. Vamos a rescatar otro. Amigo, estaba venciendo un lobo y de la nada desapareció. O sea, desapareció de la nada. Mira, ya rescatamos. Vamos a buscar el otro. Está bueno. El otro está hacia... Encontré una barra de metal. Yo llevo todo. Tato, me parece que el otro nene me marca una planilla. Está bien. Espera que voy a dejar todas las cosas y voy. No debería hablar por... Amigo, tengo un montón de cosas. ¿Por qué están quedando flotando? Algunas cosas, un filete y un pedazo de carne se quedaban flotando. ¿Dónde estás? Tato, no sé qué Te veo, estoy yendo a tu posición, Estoy yendo a tu posición. Pero Tato, busca dónde está. Quédate quieta. Te veo, Valen. Está atrás tuyo. Cuidado. Bien. Ey, Valen, tenemos ventaja, me di cuenta, contra los alaveros. De hambre. Necesito comida. Vení, Comida. Tato, ahí. No, hermano. Maldita comida. Mira, si no tuviera... Para, ¿en dónde estaba la zona de básquet? Ahí creo que podrías conseguir vendas, capaz. ¿Dónde está? No sé, busca. Hay un mapa en la esquina. Acá en la esquina. Acá, en la esquina de la pantalla hay un mapa. Por eso sabía dónde estaba cuando fuimos a buscar a primer nene. Sí, ladrón. ¿Me acordás en el saco? Yo ya me salí porque si no... Nos morimos, chicos. Pero, ¿para qué te sale, bro? O sea, podías revivirme. No lo podía. Afuera está lloviendo. Ahí se ve el shopping. ¿Ese es Robert? No tengo... Pensé que era el de ahí. No. Era más grande, o sea, era de 2 pisos el shopping que vamos. Pero yo me acuerdo cuando un día vinimos a comer que había un Shenga. Ok, chicos, estamos en... Ok, chicos. Amigo, estaba presentando el video de vuelta, o sea, hola chicos, estamos... ¿Sigo? Bueno, hola chicos, ¿qué? Hola chicos, estamos... Joder, tío. Hola chicos, ya terminamos el video, ya ni siquiera sé cómo terminar el video. O sea, ya se me acabó toda la lengua. Terminamos muertos. Pero, deja de mentir. O sea, vamos a grabar más. O sea, le vamos a grabar un video de otra calidad. Pokémon ni a un servidor público, tío. Está bueno. Bueno chicos, nos vemos en el próximo video. Sin nada más que decir. Bye.